Suara apa itu? Mungkin hantu. Hantu kucing. Jadi merinding. Ayo kita berdoa supaya hantunya pergi. Apa itu hantu? Jenis makanan kah? Tuh ada lagi. Lari takut. Buat apa takut? Kita lawan saja. Tak peduli lagi asyik. Mimpi belanja. Gak usah takut, santai saja. Tapi suaranya bikin merinding. Iya. Pergi kau hantu, dagingku tidak enak. Jangan ganggu kami. Makan saja dia hantu. Dagingnya enak. Hus, jangan, dagingku pahit. Makan saja si Oyen, dagingnya gurih. Aku gak ngerti pada ngomong apa. Sepertinya dia sudah pergi. Yes!